Wowie wowies! Dwi yn gyffroes achos heddi i ni'n mynd i chwarae gyda swigod! Yay! Pocedi bach bach o aer yw swigod wedi dal tu fewn i hylif. Maen nhw'n gallu arnofio, maen nhw'n gallu popio a hyd yn oed yn gallu tyfu! Swigod! Ie, dwi'n caru swigod! Swigod y gorau! Swigod yn bath, swigod tu allan, swigod golchi dwylo, swigod ffair, swigod golchi car. Ydych chi eisiau creu patrymau pert a lliwgar drwy ddefnyddio swigod? Ie! Ydyn! Oce. Rhowch eich hylif golchi llestri i mewn i'r paent fel hyn. Da iawn. Ac yna, defnyddiwch y ffon i gymysgu'r paent. Yn ofalus iawn. Chi'n dechrau gweld swigod? Ydyn. Da iawn. Dyna ni. Oce. Yna, ni'n defnyddio hwn i greu'r patrymau. Ni'n rhoi e mewn, ac yn ofalus, rhoi ar y papur. A mae swigod yn dod mas. Nawr eich tro chi. Waw! Maen nhw'n edrych yn grêt. Mae bubbles yn popo. Yndyn nhw, maen nhw'n popio. Waw, boys. Swigod swish. Swigod, swigod, swigod! Mae swigod yn fawr iawn.